Allahu Ekber Allahu Ekber. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. نشهد يا رسول الله أنك قد بلغت الرسالة وأديت الأمانة ونصحت الأمة وكشفت الغمة وجاهدت في الله حق جهاده حتى أتاك اليقين من ربك. فصلوات ربي وسلامه عليك وعلى آلك وأصحابك ومن اهتدى بهديك واستنى بسنتك إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها وهو خير الوارثين. ثم أما بعد، قال خشکو برا البراهیه هیویامش خدای تعالی اوه بخاطر و هیوا پیروز و مبارک و بخاطر و روژا حوصا پیروز و مبارک و بخاطر و ساعت حوصا پیروز و مبارک رب العالمین طاعتت ما و همی مسلمان خدای تعالی جه قبیل کرد. رب العالمین روژی و نویجت همیا و دعایت همیا جه قبیل بکرد. یا ربی اف هیوا خیر و برکت هات تو بخاطر و هیوه بکی. Evê nesaxiyê û evê belayê ji ser cîhanê hemiyê la bibey. Ya Rebî tu me hemiya bi zîvrîniye ve ser rêka îmanê, ew rêka rast ewa tu hejê dikey û ewa te pêxemberê xwe pê hinartî. Ya Rebî tu dinyayê de me ji ehlê Quranê û ehlê Îslamê û ehlê îmanê me bi zurriyet ve bi kes û kar ve hisêb bikey. Roja qiyametê jî me li gel ehlê îmanê biheşirînî, li hewza Pêxemberî eleyhî selat weselam kom bikey di bin sîbera erşê xwe. Ya Rebbî bi xatira navêt xwe yêt pîroz û mubarek zurriyetêt musilmana li hemî erda bi taybet yêt me li vî welatî biparêze ser îmanê ragire. Ya Rebbî îmanê tijî dilê me bike. Ya Rebbî me ji wana hisêb bikey. Ew ê tu deye ber xatira vê heyvê ji agirê cehnemê aza bikey berev beheştê ve şad û bextewer bikey. Me behsê hindek berhemêt îmanê kirin. Êk ji wan berhema evêt bîr û bawer iddete însanî û iddete beşeriyetê û iddete însanêt musulman û îmandar teyîda îlahî ye. Piştevaniya Rebbil Alemînî bo îmandar e. Berî em neçîne di vî mewzûî de, em bihên sehkênê evrûke Xwedê Teala piştevanê me ye û harîkarê me ye an ne? Û erê em misteheqî vê piştevaniyê ne an ne? Û em çend ew îmandar în ew ê di Xwedê Teala di Quranê de behs ket û Pêxember silavê di Xwedê Teala ser bin di hedîsê di xwe de behsê wan ket. Geleka giring e Da em careka dî bikevîne ser rêka rast. Ew rêka serferaziya dinyayê û qiyametê tê de heye. Û ew tiştê Pêxemberê me silavêt Xwedê Teala ser bin, Xwedê Teala bo me hinartî û ew kîtaba bo me nazil kirî, hemî da wê rêkê bo me ron û aşkira ken û nîşa me biden ka em kîş rêkê de biçîn. Ca ji ber hindê geleka fere, berî hemî tişta bizane, Xwedê Teala dibêjîtin, Lillahî ma fî's-semawatî we ma fîl-erd. Xwedê Teala dibêjît, ew tiştê di erd û esmana de xir mulkê wan bûkê ye, mulkê wan yê Xwedê Teala ye. Yanî Xwedê Teala didet û Xwedê Teala stînît. Xwedê Teala berfireh ket û Xwedê Teala tengav ket. Xwedê Teala tirsê didet û Xwedê Teala êmnahiyê didet. Hemî tiştê di destê wî de. Eger me zanî ka kî Xudan desthelat e, mirov dê çî di qesta Xudanê desthelatê ket û daxwazê jê ket. Eger feqîr bûm dê çim daxwazê ji wî Xudanê desthelatê kem ku min dewlemend ket. Eger nesax bim dê daxwazê ji wî kem silametiyê û saxiyê û şifayê bo min firê ketin. Û hem yanî heke min ez tê gihiştim û min zanî wextê ez dibêjim Lillahî ma fî's-semawatî we ma fîl-erd heke min zanî ruha min a destî de ez kesekê dî natirsim. Heke min zanî ah ew e, ew ê ruha stînî tu ruha det ez dê heqiyê temî gava da bêjim û dê li gel ehlê heqiyê bim. Yanî evan tişta xireka ez di vê peyvê de ez dê têgihim ewa Xwedê Teala bo min dibêjîtin. Û ji ber hindê Xwedê Teala di suret Fatir de çi dibêjte me? Ma yeftehillahu linnasi min rahmetin fela mumsike leha ve ma yumsiku fela mursile lehu min ba'dih. Dibêjîtin her rehmetek, her tiştekî Xwedê Teala divêt bo beşeriyetê û însaniyetê û ehlê îmanê firê ket, kes neşêtin bigirîtin. Û eger ew bigirîtin, kes neşêtin firê ket. Ev bela ne, ev nesaxiya ne, ev weba ne, wextê dihên eger Xwedê Teala firê ket kes neşêt bi û eger Xwedê Teala derfetê û ruxsetê nede te eqlê beşerî bişêt dermanekî bi wî derdî çêketin her nabîtin. Ji eger min zanî ew quwet û ew desthelat ya Xuda ye û ya Rebbil Alemînî ye û ya Allah Subhanehu we Teala ye, hewarêk min dê bi wî çin. Wextê ez dikevime tengaviyekê de, wextê ez dikevime nexweşiyekê de, wextê ez dikevime aloziyekê de, eger hewara min bo Xwedê Teala bîtin û ya Allah bîtin, eger Xwedê Teala viya rehmetêkê virêketin, kes neşêt bigirît. Û eger wî gir jî kes neşêt te ji wê belayê, ji wê musîbetê, ji wê nexweşiyê qurtal ketin. Însanê bisilman eger hosa têgiheşt, însanê îmandar eger hosa têgiheşt, hemî arîşêt wî dê çareser bibin. Vêca ji ber hindê gelî xişk bira, Xwedê Teala nabêjîtin bo kurdî an bo erebî an bo farisî an bo tirkî an bo emrîkî an bo ferensî, yê dibêjîtin bo beşeriyetê xirekê. Amê diaxivîtin. Cinsek ser cinsekî tevdîl naket. Regezekê ser regezekî, rengekî ser rengekî nabît ev reş e, ev spî ye, ev sor e, ev zer e. Ev tişte li dev Xwedê Xwedê Teala evî tiştê xirekê nade dibêjît beşeriyet xir li dev min êkin. Bes qedr û rêz kêş hemiya pitirtir dev Xwedê Teala heye ehlê îmanê. Evî îman û bîr û bawer bi Xwedayê xwe înay û bi pêxemberêt wî înay û bi kitêbêt wî înay, ew kesê ew îmana dirist îna bîtin, eh wê gavkê ew însan yê mehbûbtir e û yê xweştivîtir e li def Rebbil Alemîn. Ji ber hindê Rebbil Alemîn dibêjte me di Sûretil Cathîye de, Em hesibellezîne icterahus-seyyiati en nec'alehum kellezîne amenû ve amilu's-salihati sewaun sewaen mehyahum ve mematehum sa'a ma yehkumûn. Eve ne tiştekê edl e. Eve ne mentiqekê dirist e. Eve ne hizr û bîrê dirist in. Ev beşeriyete hizra hindê biket. Em hesibellezîne icterahus-seyyiat ev kesê guneh û mesiyet û xeletî û xirabiyat ketin. Gelê xişk û bira, xeletî wextê em bêjin ne bes ew guneh ew e der ez der heqê Xwedê Teala dikem. Eger min nivêj nekiribîtin an eger min rojî negirtibîtin an eger min meselen wel'iyadu billah tûşî guneh ku mesiyetekî bim. Heger ez zulmê li beşerekî bikim. Ev e min dirisayî, ev e ijterahtu seyyiat. Eger min heqê êkî xwar, eger min zulm dît û ez bêdeng bûm, eger min destê zalimî girt şîna û li gel bim şîna ez berevaniyê ji mezlûmî bikim. Eger min dît musawat û yeksanî nîne û edalet di mewzûê de nîne, eger ev ji min bît heq û mafê hey, eger ji min nebît heq û maf nîne, Evan tişta xir e, eve xir zulm in, eve xir te'dayî ne, eve xir guneh in, eve xir seyyiat in. Wextî ez wan tişta xireka dibînim û çavê xwe digirim, ah Xwedê Teala behsê me hemiya diket, ah ji ber hindê Rebbil Alemîn dibêje, Em hesibellezîne ijterahu seyyiat en nec'alehum kellezîne amenû we amilu's îman îna, bîr û bawer bi ew tiştê Qur'anê îna, wê gavkî ez nastehkeme yê reş û yê spî ferqe ji êk û du. Nastehkeme yê kurd û yê ereb û yê faris û yê turkê heke madem îman heye û eslê îmanê heye, ez nastehkemê bi çavekê ferq û cawaz. Ev ê zulmê diket gelî xişk û bira, eger tu kurd bî, eger kurd bî zulmê li te biket, an turk bî zulmê li te biket, an faris bî tirk zulmê li te biket, an ereb, zulm her zulm e. Xedir her xedir e, mafxwarin her mafxwarin e. Kî bîtin û çi reng bîtin û çi çi cilk li ber bin û çi şî çi çi reng li ser û çavêt wî da bin û çi ala bilind biketin zalim her zalim e. Ev ê heq û mafê xeqî feqîr û hejarî dixwit her. Heku ez li gel bim wê gafî û ez bêjim ez îmandar im arîşeya di hindê de. Û ji ber hindê ev wez'ê em tê de nahête guhurîn û nahête bedelkirin, çiku mefhûmê îmanê bi diristayî hêşta em tê negihiştîne. Hêşta ser wê rêka rast, beşeriyet hemî, ne behs, yanî bisilman hemî here sehkê, yê ereb yê wisa ye, yê tirk yê wisa ye, yê faris yê wisa ye, yê kurd yê wisa ye, yê her hemî dewleta, hemî erda ew zulma tête kirinê û ew ferq û cudayiyê tête kirinê û ew mafê xelkê tête xwarin. Û însanê bisilman yê bêdeng e û hema yê di mala xwe de bes nivêja xwe biket û roja xwe bigire, no, ev du îslam bo hindê bi tenê nehatiye. Heke ew ba kafirêt Mekkeyê xir de bisilman bin. Be dizanî nîzamek û sîstemeke tivê tu li dîv de biçî. Ji ber hindê Xwedê Teala dibêjîtin ewê hosa guneha dikin û îmandar dibêjît wekî sewaun mehyahum sewaen mehyahum we mematuhum sae ma yehkumun ev tişte tiştekê dirist nîne. Vêca ji ber hindê Qedr û rêz bo însanî ser çi esas e? Inne ekremakum indallahi etqakum. Yanî kî pitirtir emrê Xwedê Teala cih be cih tînî. Teqwa ew e, ez tirsim emrê Xwedê Teala bişkênim. Ez tirsim emrê Pêxemberî silavêt Xwedê Teala ser bin ez bişkênim. Ez mesleheta xwe û ew tiştê bo min baş ez teqdîm kem ser mesleheta îmandara û bisilmana. Min bes xwe bivêt û min xeyrî xwe nevêtin. Ez bila yê têr bim, bila cîranê min yê birsî bîtin. Ez bila yê sax û silamet bim, bila dinya xir qurbanî min bîtin. Mefhûmekî xelet e. Îslamî hatî van mefahîma diriz bike. Lewa yê dibêjte te nivêjê bike û rojiyê bigire. Rojiyê bigire ta da te ageş feqîrî hebît. Da tu bizanî wextê tu birsî dibî, Ew ê birsît bît wez'ê wî yê çawa ye? Wextê berîkawiya xalê bît neşêt îcara xaniyê xwe bidet. Ku ew miroviyê çi arîşe de, wextê gencek tûşî ciraga û muxederata û musîbeta dibîtin çiku kes nîne şîret û nesîheta lê diketin, çi îlac wî heye ez heker îmandar bim tivêt min ew xem hebît. Wextê ez dibînim kiçekê şilapêt me derkevît û berefrêkeka guneh û mesiyet heye, erê min çi kiriye da vê kiçkê bizivirîn me ve ser rêka rast, da vî gencî bizivirîne me ve ser rêka rast. Eve hemî îman e mirovêk livînîtin. Teqwa ah ew e tu van tişta bikey. Ne hema ew tiştê bo te xweş tu wê bo xwe hilbijêrî. Ew tiştê menfîeta îmandara û bisilmana tu wê bikey ah ew îman e. Ah ew îman e. Vêca ji ber hindî gelê xişk û bira îmanê tu vêt em hosa qiyas keyn wekî Quran nîşa me ded. Aha ji ber hindî Xwedê Teala Suret el Cin de dibêjte me ve en lew isteqamu ala tariqati le esqeynahum ma'en ghadaqa. Eger bibine ser rêka rast ew tiştê wan a vêt dê bi rizqê wan hêt. Ew tiştê wan ew hez bikin dê Xwedê Teala detê. Heke ser rêka îmanê ew e Xwedê Teala û pêxember ne ew tiştê em bo xwe jê digirî. Ne ew tiştê me bo xwe bivê, ew tiştê Xwedê Teala hez ketin bo me hebîtin. Çunku gelek cara îhtîmal em heş gelek tişta dikeyn. Bo nimûne gelî xişbe gelek cara eyalê me heş hindek tişta diket em bi wan nakirîn, naînîn, me pê çê dibît em bi wan bes em zanîn zerara wan ya tê de. Hindek cara tu dê zextê eyalê xwe key, te divêt rêkeka dirist menfîeta wî de wextê mezin bît dê şinî hestê pê ket ninke hestê pê naket. Îca Xwedê Teala jî wextê me terbiyet det wesa wextê menhecî danîtin. Îhtîmal e em wextê dibînin nîke zerara min ya şexsî ya tê de. Bes piştî çend sala kaşnî ez dê zanim hîkmetê ji vê eva Xwedê Teala bo min danandî û min berî 10 sala ez dîv da çûm min ji nî dê bînim ka menfîeta wê çend e. Bes eger ez dîv mesleheta xwe û hewayê xwe yê şexsî çûm û tu çûy û yê dî çûy, ew rêka îmanê ewa Xwedê Teala bo me danayî û ew menhec û destûrê wî bû me hêla Dê berze bî. Aha ji hindî Xwedê Teala berê me dete hindê. Û hindî pitirtir îman li dev te hebî û pitirtir tu ser wê rêkê bî ewa Xwedê Teala bo te danandî tu dî nêzîkî Xwedê Teala bî. Ji ber hindî Xwedê Teala dibêje Suret el-A'raf de wehuwe yetewella as-salihîn. Wehuwe yetewella as-salihîn. Însanê salih. Salih kî ye? Ew ê dibînît ew tiştê Xwedê Teala fire kiriye dirist e û hemiyê dîv da çît. Ne bo xwe jê digirît ew tiştê wî bivêt. Ew tiştê dîv zewqê wî û hewayê wî nebît. Ew tiştê di mesleheta wî ya şexsî de nebît ê bidan te rexekî. Seyda carekê carê behsê vê neke bo me. Carê me hindek tiştê giringtir ê dihên di zewqê wî de. Çunku ew hizir ket ew tiştê baş e. Piştî çendekê dê bînî ho dê bêjî xwezîka min eve nekiribî. Min hinde sal ji emrê xwe ji qesta birin. Seyda te ji qesta birin çunku te Quran bo xwe nekire ronahî. Te lewa ji dest da çunku tu li dîv pêngavêt pêxemberê xwe silavêt Xwedê Teala ser bin neçûyî. Tu li dîv rêmanî û ew ew order û ew fermûde û ew ewamirêt Xwedê Teala gotîne bisilmana eger tu çi bay wel te nethat. Bes çunku ew emrêt Xwedê Teala li me kirîn, ew daxwazêt Rebbil Alemîn ji me kirîn, me hêlan û em dîv hewayê xwe û me bo xwe bi keyfa xwe hindek tişt danandin, ev zilma evrûkê em ê dibînin ser riyê erdî, ê dihête kirinê û beşer rehetiya xwe û tenahiya xwe li çi erda nîne û tirs û lerza di nav de, eger ewe ne çunku me bi diristayî îmana xwe newergirtiye û em ji dîv de neçûyne. Ji ber hindê jî Pêxember eleyhîsselatu wesselam di hedîsa qudsî de dibêjit Rebbil Alemîn bêjit Wela yezalu ebdî yeteqerrebu ileyye binnewafilî hetta uhibbeh فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به وبصره الذي يبصر به ويده التي يبطش بها ورجله التي يمشي بها ولئن سألني لأعطينه ولئن استعاذني لأعيذنه وما ترددت عن شيء أنا فاعله ترددي عن قبض نفس المؤمن يكره الموت وأنا أكره مساءته. خدي تعالى ادبيجيتن ادفي حديثة قدسي دا پیغمبر عليه الصلاة والسلام رب العالمين ادبيجيتن عبد خونيزيكي خدي تعالى كتب چه؟ Ev sunnetê zêde ev ê min ji bilî ferzê Xwedê Teala. Û hindî pitirtir biket nêzîktir lê têt. Heke Xwedê Teala hejê kir ev însanê dê çi lê hêt? Dê bîte sem'uhu ellezî yes yanî ew tiştê Xwedê Teala hejê diket. Te gulê bibît dê bes guhê xwe deye wan tiştê. Ew tiştê heram û ew tiştê xelet tu yê dî guhê xwe nadeye. Çunku îmanê wel te kir. Xeyrî axiftin û peyvêt Xwedê Teala û yêt pêxemberê wî tu tu mustehîd nînî guhê xwe bidêye û bi xwe bikeye rêk û bi xwe bikeye destûr û bi xwe bikeye rêkek bo jiyana xwe di dinyayê de ku mifay jê bike û di qiyametê de. Xwedê Teala we dibêjte me. Û dê bîte pê te bes dêşine cihêt wêrê ewêt mesleheta bisilmana û îmandara de. Ka çi tişt xêra xelkî daye dê wê key. Û destê te dê harîkar bin bo beşeriyetê û însaniyetê li ser esasê vê îmanê. Hemî tiştê te dê bo hindê şûl kin. Eve ye Xwedê Teala heş vî new'ê mirova diket. Û ev new'ê mirova eger daxwazê ji Xwedê Teala bikin Xwedê Teala dê detê. Û eger daxwaza parastinê bikin dê Xwedê Teala wan parêzêt. Û dibêjît ez hes nakem xwe zerara wan di mirina wan da jî bikem. Yanî xwe gava mirinê dibêjîtin tu vê bimrî çunku ecele û wextê wî hat. Û dê çîte cihekê baştir. Dibêjîtin min nevêt ez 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 tiştekê nexweş bînme ciyana wî it rêka wî de çunku ez zanim ew hecê naket bes tu vê ti ser de borîtin ew mirin. Ay heta wê derecê Xwedê Teala heş ebdê mu'min diket û yê li dîv de. Ca ji ber hindê gelî xişk û bira meslehet ser mustewayê îmanê yanî ser ser mustewayê ferdî û şexsî îman eger însan îmanê werbigirîtin dê bînî çawa Rebbil Alemîn însanî ji tengaviyê xilas ketin wekî Pêxember aleyhî selatû weselam di hedîsekê de dibêjît gelek cara em dibînîn yanî meselen tengaviyeke nexweşiyeke belayeke musîbeteke tête serê êkî ji me Hindek care dibînî dibêjî evî însanî ev bala Xwedê Teala Pêxember aleyhisselam di hedîsekê de çi dibêjîtin? Dibêjît Innallâhe leyehmî ebdehul mu'minu mined-dunya ve huve yuhibbuh kema tehmûne merîdakum et-ta'ame veş-şerab texafûne aleyh. Yani çawa doktor heke bêjte êkî naçê bît filan xwarinê an ve an hişyar bin ev xwarine û vexwarine bo vî mirovî xirab e. Mirovê wî dê çi lê kin? Hemî new'êt xwarina dê din bes ew new'êt doxtorî gotî evan naçê bî dê cî ji mihawlekey parêzî da zerer negihtê. Dibêjit hosa Xwedê Teala ebdê xwe diparêzît. Hosa Xwedê Teala ebdê xwe diparêzît. Hindek tişta te jê mehrûm diket, hindek bela dê în te rêka te, hindek musîbet dihêne serê te. Çiku divê tişt te ji tiştekê meztir biparêzîtin. Aha hindê îmandar eger bizanîtin ew tiştê ji layê Xwedê Teala ve pêt hemî xêr e bo îmandarî. Hemî başiye bo îmandarî. Xwedê Teala mesleheta wî îmandarî divêt lew ewan tişta tîn te tirêka wî de. Însanê îmandar aha vê menayê vê mefhûmî tê digihîtin. Ema wek ummet wek ummet Xwedê Teala wextê sehkete ummetê Îhtîmala efrad hindek nav de hebin baş. Bes divêt ummet axleb li dîf wê rêkê biçin ewa Xwedê Teala nîşa wan day. Ew menhecê Rebbil Alemînî bo divêt dî heke dîf de neçin hindek mirovêt baş jî nav de hebin fayde nakin. Ji ber hindê wextê di hedîsê de hindeka gote Pêxemberê aleyhissalatu vesselam enehleku ve fîne salihun gote ya Pêxemberê Xwedê em dê çîne helaketê û mirovê salih di nav me de bin? Gote bela. Erê dê çin? Çawe? Îza kesura el-xebeth, eger xirab pitirtir lê hatin. Her revendek, her communityek, her miletek, her qewmek, her dewletek çi tiştê tu hisê bikey, eger însanêt xirab pitirtir bin û însanêt xirab wî cihî birêve biben, ew berev çûnê ve çît. Berev nemanê ve çît. Berev helaketê ve lê çin. Çunku berev xirabiyê ve gelx bi xirabî ve çû dê bînî. Em hemî nimûne gelekê di nav me de hey, hewce nake bêj me te filan sehke filan erdî û bêvan erdî, em hemiyê dibînîn ev welatêt dîn û menhec û heq û mafê însaniyetê û beşeriyetê da layekî û hindek îsabe û geng û bend hatine ser desthelatê û bo xwe herêkê grûpek çêkir û yê dixwin û vedixwin û yê dewlemend bin û xelkê dîtirê hejar nan jî nîne bixwin. Û kesê jî agê jê nîne. Sebeb ew e çiku însan wek mecmûe wek grûp bi diristayî îmana xwe neragin. Bi diristayî dîfa û beravanî ji mafê feqîr û hejarî nekir. Bi diristayî li gel însanêt ehlê heqiyê nerawestiyan. Negotî em jî piştevanî piştevanîn bo te. Wekî Benî Îsraîl wextê gotiye Mûsa eleyhîsselam, Îzheb ente we rabbuke feqatîla inna hahuna qaîdun, Here tu û Xwedê xwe şerî bike em dê rînne xwarê li vêrê. Eshabêt Muhemmedî sallallahu aleyhî wesellem gotê Wellahî ya Muhemmed sallallahu aleyhî wesellem gotê em nabêjine te wekî Benî Îsraîlî gotiye Mûsa. Bes em dê bêjine te Îzheb ente we rabbuke we nehnu me'eke muqatîlîn, Tu tu Xwedê xwe û em jî li gel te. Însan eger gel heqiyê nebît, gel mafê xelkê xwe nebîtin, dîfaê ji wan mafa neket ewê di Xwedê Teala bo îmandara danandîn û tu xwe bêdeng key, wê gavkê dê ezab ser hemiya de hêt. Ca ji ber hindî gelî xişk û bira, îman wek wek komelgeh, wek mecmûe tivêt ew hemî pêk ve bin. Li ji ber hindî jî Xwedê Teala di Sûret Re'd de qanûnekî û sîstemekî bo beşeriyetê danîn. Bêjît Innallâhe la yugayyiru ma bi qewmin hetta yugayyiru ma bi enfusihim. Xwedê Teala çi milleta û çi qewma nagorît heta ew dest guhûrînê bixin di nav xwe de. Guhûre dê Xwedê Teala te berev baştir vebet. Vêca ji ber hindê gelê xişk û bira hindî mirov pitirtir xwe bedil biket Xwedê Teala jî harike. Ji ber hindê Xwedê Teala bêjît Ve în tesbirû ve tetteqû la yedurrukum keyduhum şey. Eger hîn sebrê bikêşin ser wê rêkê. Yo bi zehmet e e, qurbaniya dê dey e, nexweşiye e. Bes heke tu sebrê û tebatê ser wê heqiyê bikey, wê başiyê bikey, wê qenciyê bikey, çi zerara kesekê nagihte te dê ji hemiya xilas bî. Ev sura her husa Xwedê Teala bêje bela in tasbiru ve tettequ ve ye'tukum min fewrihim hâzâ yumdidkum rabbukum bi xemseti alafin minel melaiketi musewwimin. Xwedê Teala medda te ne bes bi xelkî dê ket, bi ehlê esmanî jî dê ketin ku harîkariya te biketin wextê tu wek ummet ne wek ferd wek ummet ji ber hindê bêjin pa seyda filan kes û filan me ne mirovê baş in ew kafî tivêt ummet xiriya baş bî da Xwedê Teala wê ummetê berev baştir ve bibet. Ji ber hindê we'dê Xwedê Teala yê heq e. Rabbil Alemîn bêjît wele yec'alillahu wele yec'alallahu lilkafirîne alel mu'minîne sebîla. Wele yec'alallahu lilkafirîne alel mu'minîne sebîla. Xwedê Teala nahêlît însanê kafir desthilat hebî ser însanê îman. Em pisyarê ji xwe bikin erê em ew ehlê îmanê ne. Ew ê Xwedê Teala behsê me kiriye. Fi'len em feqîrî digirîn. Fi'len em pişta mezlûmî digirîn û hejarî digirîn. Fi'len eger êk te'da yek lê hatibî tekirinê em hemî piştevanê twîn heta heqê wî bi wî tînîn. Eger me dît yeksanî nîne û mîzana me bi xeletî ve ithête kêşan û pîvan erê em wî mirovî digirîn bêjinê tu yê xeletî û ev e rêka rast e. Evan tişta xireka gelî xişk û bira. Kafî nîne ez bes nivêjê bikem be. Tu vêt evan ez leway nivêjê dikem da ev heqiye li dev min rûn bîtin û çavêt min rûn bin. Heqîqetê bibînin. Eger ez nivêja bikem û çavêt min her tarî bin, ew nivêj te nagihîn te çi erda, ew rojî te nagihîn te çi erda. Tu vêt ev mefahîme a ji ber hindî we'dê Xwedê Teala bi van new'ê mirova ye. Bi wan new'ê îmandara ye. Bi wê ummetê ye eva ev îmane hey kengî xelelek tê de hebî sehke tarîxê. Pêxember aleyhissalatu vesselam di şerê Uhudê de. Şerê Bedrê de kiteka kêm jî bûn. Nêzîkî 300 mirov beran hezar û tişteka û Xwedê Teala nasr û tewfîq û mezinê di kafira jî di destê wan hatine kuştin. Û serkeftineka mezin bû bo îmandara. Çunku Mefahîmêt îmanê hemî def wan dirist bûn. Şerê Uhudê de. Mefhûmekî besît îhtîmala li def me hemiya. Taeta pêxemberî û emrê pêxemberî nekir. Taeta emrekê pêxemberî nekir aleyhisselam. Xwedê Teala dersek daye. Ummet hemî divê taeta Xwedê Teala û pêxemberê xwe biket. Divêt ew sistemê bi wan dan wextê tu cişwî lay la dey Xwedê Teala dersekê dide te te dê goye te kêşî dibêjte te eveya xelet e. Eve dê te berev xeletiyeka xirabtir bit. Lewa şikestin. Roja Huneyn ve yewme Huneynîn iz e'cebetkum ketretukum. Êna bisilmana got eh eve em nîket boşîn kes êdî neşê me. Rabbil Alemin eve derketine eve ne îmane û Xwedê Teala eger harî te nebît tu çi cara ser nakevî. Ne boşatiyê ye. Udde û etad ya metlûb e û divê tu esbaba bi cih bînî. Bes ew bi tenê kafî nînin. Eger tu ew tiştê mefahîmêt îmanê, eger îtîmada te ser Xwedê Teala bi tenê nebî û tu bizanî ew e şêt te bi ser bêxît û te bişkênîtin, ew e şêt nesretê bidete te, ew e şêt te bi hemî mefahîmê te dirist nebin di îmanê de, wê gavkê tu neşê bi ser kevî. Wextê bisilmana ev mefhûme li dev çêbû gotî xilas em ê diboşîn yedî kes neşê te me re ba gotî na şikestin. Heta cara karî pê ene nebiyyu la kezib ene ibnu Abdülmuttalib ya ehle bey'etil ridwan ya ehle bey'etil eqebe ya lel muhacirîn ya lel ensar heta ew cara kadî li dor pêxemberî zivrîn. Ji ber hindê gelî xişk û bira. Mewzû mewzû îman e. Egerê egerê her ummetekê de bi ser kevît û do xwe ragirît, eger esas yê qayim bît ser îmaneka dirist bît dê rabît. Kengî pîçeka xelelê ket Xwedê Teala jî dersa dete me me rast ketin. Wextê hatî bû me hemiya em careka dî xwe ser wê îmanê rast kein. Taybet heyveka pîroz û mibarek e, heyva Qur'anê ye. Ev e ew heyva we Xwedê Teala ev Qur'ane bo me tê de nazil kir. Wextê em hemî bi zivrîne ve vê Qur'anê, menayek îmanê jê be, ew ew tiştê Xwedê Teala gotiye me bikin wek misilman, wek îmandar, heq û mafê însanî û beşerî bi deyne êk û du. Piştgîriya êk û du bikein ser esasê Qur'anê ne ser esasê dîtir ev e kurd e, ev e ereb e, ev e faris e, ev e filan eşîret e, ev e ev e filan reng e, ev e filan ev e filan grûb e fil no ser esasê îmanê, ser esasê Qur'anê Xwedê Teala çi gotiye evî ev heqe heye an ne ez na sehkêmê rengê wî çi ye, na sehkêmê bîr û bawerêt wî çi ye, na sehkêmê bi kîj tayve yê girêdaye ez sehkêmê bisilman e, îmandar e, daxwaza heqekî diket heqê wî an heqê wî nîne. Heke heqê wî bît piştevaniya wî girim. Rêkê lê nagirim. Astanga nakeme ti rêka wî de. A heke hosa bît dê serkevîn û dê pêşkevîn û dê Xwedê Teala hemî tişta bi destêt me ve êxîtin. Hîvî û omêdêt me ew in bi xatira vê heyva pîroz û mibarek Rebbil Alemîn careka dî wê îmanê bi êxte dilê me hemiya de. Ummeteka dî wekî vê ummetê di nav me de çêke careka dî ezîz bîn û bi serkevîn û serbilind bibîn Û bîne eger ku beşeriyet û însaniyet hemî xweşî û rehetiyê di bin sîbera vê Qur'anê de bibînîtin. Eqûlu qewlî hâzâ ve estexfirullahe lî ve lekum festexfirûh feya fewzel mustexfirîn. الحمد لله ثم الحمد لله ثم الحمد لله وما توفيقي وما اعتصامي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب وهو رب العرش العظيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ثم أما بعد فإن الله قد أمر بأمر عميم فبدأ بنفسه وثنى بملائكة قدسه وثلث بعالم جنه وإنسه فقال وهو أصدق القائلين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات جمع الله بيننا وبينهم في روضات الجنات اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا كربا إلا نفسته ولا مريضا إلا شافيته ولا ميتا إلا رحمته ولا ضالا إلا هديته اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم أعز الإسلام والمسلمين واعل بفضلك كلمتي الحق والدين اللهم من أراد بدينك ودعوتك ودعاتك خيرا فوفقه لكل خير اللهم ومن أراد بهم غير ذلك فخذه أخذ عزيز مقتدر مولانا رب العالمين ربنا تقبل منا صيامنا وتقبل منا قيامنا وتقبل منا تلاوتنا لكتابك الكريم يا رب العالمين اللهم اجعلنا واجعل الحاضرين واجعل من يسمعنا واجعل المسلمين جميعا من عتقاء هذا الشهر الكريم يا رب العالمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم آمين اللهم آمين اللهم آمين وصل اللهم على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم وأقم الصلاة الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله استووا استقيموا تراصوا اعتدلوا. Allahu Ekber. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. الله أكبر. سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. Esselamu aleykum ve rahmetullah. Esselamu aleykum ve rahmetullah. Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah. Gelê xişk û bira inşallah Rabbil Alemin taat û îbadetê tu qebîl biket. İnşallah mizgefta xweş bîr nekin. Rabbil Alemin bereketê pêxtet mal û eyalê tu de her wisa evêt online me dibînin. İnşallah ew jî şên beşdar bin online her evê dî ser ew apa mizgeftê û gelek rêkê te inşallah şên donationê û firêken bo mizgeftê Xwedê Teala inşallah bereketê pêxtet mal û eyalê te hemiye de her wisa me hindek nesaxê teyn daxwaza duayê dikirîn em dua bo hemî nesaxa bikin Rabbil Alemin şifa û selametiyê bo hemiya firêket. يا ربي لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك عظيم سلطانك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم مذهب البأس اذهب البأس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاء شفاء لا يغادر سقما ولا ألما. نسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفي مرضانا ومرضى المسلمين. نسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفي مرضانا ومرضى المسلمين. نسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفي مرضانا ومرضى المسلمين وارحم موتانا وموتى المسلمين أجمعين يا رب العالمين. آمين آمين آمين. وصل اللهم على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم. gelek pisyar kin bo şirînqê xas eva vaccine çi rojî pê naşkêtin yani ew ê şirînqe hebî divê çi wê şirînqê bidanît ewa vaksînê İnşallah çi rojî pê naşkêtin û şê bidanî tesîrê rojiya wan naket. Xwedê Teala inşallah şifa û selametiyê bo hemiya fireket.